ton. Te ei sagan ikko uduror, ikko lari dongor. Good morning, everyone. Te henjan ago, aja gorong je gom ago. Te ecche jangotte olode Tejompul. Te mui helle oi jeyong. Te ecche aro ekkan emergency ham nigille. Hatten mui aro Tejompul ecche jebangor. Endo je no gelungun. Emergency ham nigille nela jebangotte. Senotten. Dobal pocche. Helle oi jebeyong, ecche oi jebangor ammu Tejompul. Te ejo gumotte uttona no odo, hone hudu hudu ago. Te video bo ekkena dele like guri diba. Te video bo aro share guri diba, subscribe guri diba. Te ekkena video bo habi no diba, te ekkena full guri seyo. So guys, te ecche olode ami bohut guri aram guri jer, hitte bile aram ekkore amar git bajedi. Ei, puro git bajede jette. Te video bo dela do dela tomar. Otta ucche guribo de do. Puro ucche gurinei jette do dijone. Ekkere hudu picnic gocche parapang otte mui. Over bajede bade. Te ei dego. Dijone jette. Ecche hintu jo jade piribong ene. Tejomulottun hitten. Mor judi haman judi purei di oi, jo jade piri ebong. Helle dokke aro bej gorom bajibong goromot. Gorom thadille hosto obo. Helle jo sedok duk, jo duk pelong helle thik se guri, hintu duk no pede olode. Scooty guri ecche aro sittun. Ada podotto scooty utte. Te helle bari duk no pei. Te ecche ole siyen no ebo. Scooty ano bada no ebo ecche. Helle do bala scooty an bada pei. Ecche scooty ano bada no ebonge. Ecche hengri ebong hijeni. Jen aljor debe Tejomulan adibar. Aha do gadibo guji guji. Te senotten mui tomare helle hoyong. Tejompul jade amar hosto. Ei senotte hosto de amar Tejompul jade. रंगीन नजारा, धड़कन क्या कहती है, मुझो इशारा। Pura arame jette do ami. दिल है तुम्हारा। So guys, te ekkunu ami murobo udi puri elongi. Te murobo udi udai ekkena ami hakkon rest guri. Rest guri puri hakkon pore te jebongoi ami. Te tumi dego hoito, ei je murobo dego ibe. Ibe udi puri iyede ami. Ei murobo utte prai ene do jo badi hintu thik se guri hamadi ai. Senotte ekka bol pocche amar, duo jonor bol pocche. Te ekka rest guri, rest guri guri jebong de hakkon. Ei hubot age. Te iben olode main pottan. Se gari adi parede siyen, jindi gari jai se pottan ai siben. Te sindi guri ami jebongoi se pottanodi. Tole tole jebong abar ekko muro udine ebong. Muro bekkun udilo. Te ami do ekkunu hujo ada turilong. Ada tura arambo guribonge ami. Ekka thanda lager ecche, aba ecche. Te jan bol pocche nai? Bol pocche. Muro udine. Bol pocche de. Anja, je sala ada turibonge. Ibe ole ekkan, ibe ekkan mor poja. Ibe ole bigun balokkani sombat beberani dongotte. Te ekkunu eye, ami pottanot lungei de. Mui tomare je pottan degong, se pottanodi jelloi ami. Ei. Hello everyone. Tomar do aro ekka bar bar hojoli. Video bo jodi dele ekkena like guri diba, comment guri diba, share guri diba, subscribe guri diba. Subscribe guri dede somon ekkena guri no bello goi. Sonotte nai. Mollo jodi sombol guri nitto jodi sombol guri di paro de oi, mui video upload gorle toma idu notification ekkan eje para. So guys, ta ami ekku lungi lungi Thejom pulot. Te ami ekku already bebe dogananot agi, ei tumi sei pariba. Bebe dogananot siyot agi ami. Te amar ekku somajje ejer, ittun se somajje pore ami aro baccha agi, te lungi legi sekken ami te somra somri jabongoi. Te prai 7ta, ekku do 7ta already bacche, 8ta, 8:30 lagibo. Te sibere bacche debong ami, te jebong gidi ai. Mister Akshay, Akshay ejette ai, Samuksurittun. Ama adamot berebo gidi de, tare bacche agede. Ekkore peppora alu oye. Akke peppora dangora. Ek bile puratte sado ado bile boje dungoi. Ajo side nw ori na, hakke bojong muro sado ado. Ar sado ado je ole nw jai. Tumi sei pariba iye. Te mui tomare baredi iyen ekka degangoi. Baredi iyen hoito dol obo paro tumi. Ikkuna already ami agede olode Mohabodhi school-o hai siyot agede, te mui ikkunu tomare se Mohabodhi iyen degem. Hakke degi na. So guys, je iben olode Tuichong Pul Mohabodhi school-an, high school. Te tumi dego, iyot ole ei school-ano ama matri sarattun ojo, hoyekko hostel-ot agon, te hoyekko olode bare barot adon, te senotte noi. Te tumi sei pariba. So guys, te ami ikkunu bebe gorot jer. Ekkena ami aro tare sa sijedi loi diyan. Gai manuj. Tara, tara ona barandi ene sa sijedong, sijedong loi. Moro ai to ha, moro balokkani ham ai to. Moro balokkani ham ai to. Guys, te ekko ami lung lungi, bebe gorana lung lungi ami, ei tumi sei pariba. Iben olode ta gorana. Ei, te baredi iyen godat huni gocche. Te bidiredi o age tar. Te aro ibe olode tar butto toide gorana, iyo butto toi te. Te aro tar iye mane toledi tala ek tala age. Te ibe ole ugure tala bo ai. Sei pariba goi tumi, mone ole mui tomare seba hakke degem. So guys, mui ikkunu bidiredi suimmoi. Bidiredi tun mor ekkan jinis hona pore loi, mui tare sa banei de ecchong, sa duttan, duttan nije di puribo. Benjettun duri tare jo bhat nei hitte, gai manuj te. Hono jon barani dinei tara senotten. Pep puribo tar. Hello ge? Oh. So guys, te mui ikkunu bidiredi sumilungi ta goro bidiredi. Sa pada live na live hijeni, hobor nw pang, nole hoye. Hoye ai puri pellong udi. Tumi sei pariba ta goro iyegan. Bidiredi ekka andar. Hoito ei momo ranga dege do, tumi dego se. Momo goda ranga dege. Toledi bekkani age hoye bebei. Senotte mui toledi ecchong. Taro dibe tala. Taro dibe tala. I cannot be. Dekho guys. Hello everyone, te mui ikkunu iyottun sa banei dinei ai. Te tumi dego. Sa pada. O, sa pada anibar hoide, o, ek packet puri elung mui di. Sa pada bek age, dud age, sini age. Sini age, te iyot dud age. Te bana sa pada egi anile obode. Bucchoj. Te ei sagan ikko uduror, ikko lari dongor. Ega, uduro bocche gede saga. Oh, hissu noi. Hissu noi, hissu noi, hissu noi. Uduror ei saga. Ah, tum bajoye, tum bajoye. Ah, ekkena sodo obode. So guys, te ami ikkunu sa sije puri elong, ei sagan sije puri elong, te ekko ami doganot jebongoi. Lega doganot tino aro. Edo, edo. Ar doganot jebong ami aro, doganot hakko jire jurai te gorot jebongoi. Ya, siyen no pare tino. Eh? So guys, te ami ikkunu gorot jelloi. Aje bejare ecche tojon bulottun. Te adamot lungong lungong oi ami ikkunu. Te ikkunu ami ekko muro lamilloi di ai. Ei muro bai ami lamilloi. Het bile puratte odattun uyu. Manje moto nai gorome. Tare onge sabigan no ja. Auto-gan no jadong mai. Siyen no pallu. Age se peppu ei hi guri age. O peppu to tui sabigan ani halle ekkon goro lungi longon no se auto-gan no. O bhai, ekkan scooty age re, siyen guri diba. Ta video bo judi hamakkai mo judi gom lage de or, mo video bo like guri diba, comment guri diba, share guri diba, aro subscribe guri diba, somare ekka puri no bello goi te. Jittur paro toma somajjere share guribar chesta guriba te. Jate mui judi gom gom vlog banele aro toma idu tumi ekke dego para, toma idu notification somegi para. Te mo video bo etturone thum gurilung.